doctor ng galing doon mo. Damdo inay o ba? Siyem. Vui na vaccine vui ni an chiu doon siya. Ma, không ai litok siya. Kasi sa may mayan siya. Ni e chẳng ba to lo. Ni e. Oh. Ni e. Adik ma. Oh. Ni e ma he. Chẳng ba làm thế chẳng ba party. Oh. Oh. Ni e. Hi, 1, 2, 3. You're okay. I know. You're finished. Okay. Okay. Perfect. Okay. Ang kal to mi lawang an lo tina ni he nau te hi en teu khi an lu ngo oi mi lawan ni